Ni sa bula vinaka, na sarasara tiko mai qo na iwase gauna ni Dredre Ga Mo Cegu. Ia. Era veitokoni vinaka tiko ga na Punjas. New cream biscuits, so creamy in every bite. Qo nomuni itokani Mike Radua. Au Mika Qalobula. Qo Dei Mesika Kaya. Ni sa bula vinaka na wekada, na gauna cava ga o na qai sarasara tiko mai kina qo na iwase ni gauna qo ni Dredre Ga Mo Cegu. Io. Ni sa bula vinaka. Sa kidavaki iko tiko yani. Dina sara. Na yakavi vinaka. Qo na vakabula tu yani UK. Bula vinaka na vuvale na Rabeta family. Isa. Dou bula vinaka tale ga na vuvale nei Radini Vale, Mac Rabeta, vata kei Mere Bai Rabeta. Wili, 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 wili. Sa vakabula tu yani vei kemudrau. Ena yakavi vinaka nikua na Dredre Ga Mo Cegu. Bula vinaka mai Cornwall. Dou bula. Mai UK tale ga qo. Io. Vei rau na veiwatini Kustino Lewere. Io. Kei Sera Lewere. Na vakabula tale tu ga yani na Waicoba mai Nadi. Dou bula. Na itaukei ni Dui Salasala Bar. Mai vei? Sa loloma tu yani vakabibi vei kemudrau. Na Tuva. Na Tuva. Qo mai na Waicoba mai Nadi. Oi! Na Waicoba mai Nadi, na itaukei ni Dui Salasala Bar, sa loloma sara tu yani vei kemudrau na rua. O Mike vata kei Mika. Drau bula. Kei Demesi. Vinaka vakalevu na veivakadredrei tiko mai na veiyakavi kece sara. Bula vinaka mai Sweet Jamaica. Dou bula vinaka. Sweet Jamaica, qo na vanua ni cava qo? Qori na mai Labasa. Na vakabula tiko na itikotiko tabu mai Sweet Jamaica. Dou bula vinaka na lewe ni vuvale dou sema toka mai kina. Right. Vakabibi tiko vei tinai Bianca, kei Bianca, Rosi, vei ta Jim na Pana, na bula tale tu ga vei na Sena. Right. O na Mila Kere Cadra, vakabula tale tu vei ta Simi. Kei na koro vakaturaga o Vo. Dua tale ga na lewe ni vuvale eratou dau sema toka mai kina, sa guilecava na nodratou. Sa na vakabula tu ga ni Miau. Io. Vu ni sema tu mai qori mai Vo. Mai Labasa. Ena yakavi nikua. Dou mada noqu taro, na kemuni dou vakabula tiko qo na Miau. Miau. No, keitou gunu yaqona tiko ni tou. E sini mai Miau. Na cava? Miau. Oi, Miau, e? Miau, Miau sa bula re. Oi. E sa gauna kena sa totolo tiko na toso ni gauna. Io. Era sa cavuta tiko na Miau. Io, ko na nomu sega na mai Miau. Miau. Oi. Miau sa bula re. Na cava na kena malimali ai? Kemuni. Na Miau na kena malimali na kemuni. Oi. O cavuta dua na vosa ni vakarokoroko. Oi. Miau, kemuni, kerea mada dua nomuni peni. No, keitou gunu mai tiko dua na turaga ni Bua, e. Sino ka, Miau, me gunu mai, Miau gunu mai. Sa vaka, a vaka kacivi oti mo ka ko na usi. Dodonu mo na kila vinaka sara iko ni o dodomo i Bua. Sega, io, sega, vaka mo qeisitaka tale tiko na nodatou yasana vakaturaga. Iko sa sega ni gone Northland, iko sa gone ni Bua. Au na vakabula tale tu ga ni Savarekareka. Io. Dou bula vinaka mai na Saint Bede's College, Mister Chitoko Balesuva, right. Mister Serusi Vakaloloma. Io. Mai na Paradise Vuni, sa vakabula tu yani. Right. I Savarekareka na loma ni bai ni koronivuli, mai na Saint Bede's College. Right. Sa nuitaki ni dou maka tu na qaravi ni tavi ena yakavi vinaka nikua. Dou bula vinaka tale ga mai Malevani, qo vei Roni Ulibau kei ratou na nomu ilawalawa, dua na matagunu ratou tuvalaka tu mai na noa. Tukuni se tekivu na 3 na kaloko ena noa. Me yacova na mataka nikua keitou se breakfast show tu, se ratou gunu yaqona ga. Ratou gunu ni veitalatala vei so na nodratou itokani. Me ratou sa na gole tale tiko mai na noda vanua. Wei, dua so na tamata dau gunu yaqona, sa ratou gunu na noda yasayasa. Io. E, keitou a somate tiko na macawa sa oti. Right. Au a, na siga Vakaraubuka, me keitou na somate. Au qai lako yani na mataka, na yakavi ni Lotulevu na macawa sa oti. Io. Meu reguregu yani. Io. Sa rau dabe tiko mai kea e dua na noqu momo. Io. Vata kei dua na tavalequ. Sa dina, vanua ni somate? Io, vanua ni somate. Ratou sa wawa tiko mai vanua vakataunoa. Sa qai tukuni vei au, na gunu yaqona rau sa cakava tiko rau na veitamani rau dabe toka qori. Se yaco sara toka mai na mataka lailai ni siga Lotulevu. De dua tale sa gunu tiko. Ke iko qai yaco na gauna? Qo rau turaga ni Lamiti, qo rau turaga ni Lamiti rorogo. O! Iko yakavi ni Lotulevu? Yakavi ni Lotulevu qo e basika yani. Yakavi ni Lotulevu qo e basika yani, sa via yacova tu beka na 9 voleka na 10 na bogi. Na bogi. Ia na tukuni qai tukuni ga vei au, o rau na veitamani rau dabe tiko qori. Nodrau gunu yaqona se rau cakava sara tiko mai na mataka lailai edai. Mataka lailai ni Lotulevu. Qori e levu beka na dabe, lailai na talo. Mataka lailai ni Lotulevu, sa lai bogi tale ni Lotulevu, sa voleka tale tiko na 10 na bogi. Se rau dabe ga. Io, keitou gunu yaqona, gunu yaqona, gunu yaqona, vakalailai. Mamani 10, au sa tatau vei rau. Io. Au sa tukuna vei rau, i momo. Io. Au sa tatau, sa kaya, ei, se qai voleka na 10. O, io, voleka na 10, baleta ni mataka, io, siga Vakaraubuka, dua na itavi levu au na cakava, au na lai kauta mai na yago ni mate, meu mai solia vei kemudrau. Sa ratou mani vakadonui, au sa gole sara mai vale. Lako mai iko se rau dabe ga? Rau ga, gutu lesu tale mai vale, ratou sa dabe tu ga na gunu yaqona. Sa de rau talitaka, e? Mataka lailai ni siga Vakaraubuka, io, au sa gole mai, mai kauta na yago ni mate, meu sa na kauta yani vei rau. Au qai, keitou qai na kauta na yago ni mate, au rai ni vaqo loma ni vakatulewa. A rau gunu tale tu. Se rau dabe gona, rau dabe tu ga mai na noa. Sa rau sili? Se bera. Wow! Nodrau dabe tu ga mai na noa. Io. Se rau dabe tu ga. Oi. Keitou, au solia na yago ni mate. Dou veiqaraqaravi, qaraqaravi oti. Veisolisoli dukaduka tu qori. Io, caka na lotu. Oti sa keimami veikau sara na lai bulubulu. Keimami sa qai gu tale na lai bulubulu. Momo, kemudrau drau sa na lai veibulu. Io. Sega. Rau dabe tu ga o rau. Ui. Rau dabe tu ga o rau, keimami sa qai na lai veibulu, vata kei vica tale na turaga ratou bika tiko mai na vakataunuga. Au lesu tale na veibulu, nomuni sa rau cegu se rau dro. Io. Au lesu tale na veibulu. Se rau dabe ga. Se rau dabe ga. Io. Keitou gunu, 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 gunu. Maravi vinaka na ibe qori. Keitou gunu, gunu tu mai na bo na siga Vakaraubuka, lai yacova tale na yakavi. Au qai yakavi qai 5 na kaloko au sa tatau. Se rau dabe ga o rau. O, Mike. Qo rau sa dabe tu qori, me dua na ibe qori, me cici mai qori na pawn shop. Warai na kaukauwa mada ga ni gunu yaqona, io, warai na kana. Io. Warai na qarauna. Io. Dabe tu ga. Gunu yaqona au sa vaka qo, ei, io, tavale. Sa vaka e vakarerevaki mai vei au na nomu gunu. De dua na ka rau bika tiko. Qori, rogoca, rogoca, rogoca ga na itutu, na veitalanoa caka tu qori. Qori veitai mai First Gin e vaka me siga sara tu ga ni talitaka. Ei, mo se talitaki ira. Qori na vinaka sara tu ga me dua na gauna me caka na sota. Sega, maleta na somate, James. Dou veiqaravi na somate vaya. Au se qai raica dua na gunu yaqona me rau vaya. Io. Dua na siga taucoko. Io, dua na bogi taucoko. Io, dua tale. Dua na siga taucoko tale. Io. E sa, e sa ga. Ko ni caka tu sega na sili, sega na kana, dabe tu ga, koya tu ga na gunu. Ni caka tu na veitalanoa ni Dre na Kamoce qo, qo rau kedru sara tu ga na gauna qo. Rikava tu rau, rikava. Au sa lai yaco tale vale na bogi ni siga Vakaraubuka. Au qiri lesu tale lagi, oi, o rau na veitamani. Rau se kuita ga qo. O, Mike. Yaga mai na dikevi. Io, so ra dau colata tu na itavi ni vanua ena yalodina. Io. Vakanuinui vinaka vei kemuni kece sara na wekada. O ni dau veiqaravi yalodina. Io. Na somate vaya, bala. Turaga kei na marama, na Dredre Ga Mo Cegu, veitokoni vinaka tiko ga nei Punjas. Io. New cream biscuits, so creamy in every bite. Ni sa bula vinaka tale na Dredre Ga Mo Cegu, ena veitokoni vinaka ni bisikete, kana vinaka ni Punjas, Punjas New Cream Biscuits, so creamy in every bite. Au sa na vakabula tu yani ena otela ni saravanua mai na Fantasy mai Nadi. Dou bula, dou bula. Fantasy mai Nadi, Samuela Delana, Mata Karawa. Alright. Bula vinaka tale ga vei iratou na draiva ni basi qo. Mai. Na sese. JX290, na kena draiva o Mesake. Bula, Mes. Na JB302, na kena draiva o Ben Tari. Bula vinaka. Vata kei na draiva ni basi qo na KH853 o Sikeli. Vata kei na KI217 na basi ni noda. Right. Mai Nasali, Suva. Basi ni Nasese. Sa vakabula tu yani vei kemuni na draiva ni basi ni Nasese. Ena yakavi vinaka nikua. Vakatale tu ga kina na Bani Laione. Dou bula vinaka mai na Bani Laione. Right. E Keteriki, ena vualiku kei Igiladi. Io. Sega vakadua ni dau colata na Dredre Ga Mo Cegu. Nanumi koya tale ga na au sa tamata ivalavala ca. Au se vosa tiko. Mai, mai, io, ka. Na vakabula tu yani. Ena yakavi vinaka nikua. Na vakabula tu ga e Korotubu, mai Macuata. Bula vinaka Liki, o Teresia, o Lisi, o Boya, o Ana, o Wati, o Nem, kei ira kece sara na gone ni Korotubu. Era tu ena vanua ni cakacaka. O na vakabula tale tu ga yani vei Karua TJ. Karua TJ. Io. E loma ni nomu minibus, ena yakavi vinaka nikua. Sa vakabula tu yani. LM49. Right. Sa vakabula tu yani ena yakavi vinaka nikua. Mataka lailai gole mai o Babu na studio. Nona qai mai ya. Me tukuna o koya. Na rau na yabaki vou rau sa na gole vata kei na nona karua TJ. Me sa rau na Olympic. Rau me rau sa na lai vakaitavi. Na oti yabaki va, oti yabaki va. Oti yabaki va. Oti yabaki va, oti yabaki va. Yabaki vou me tini na beti yavolo. Rau sa na gole vata kina. E dua ga na nodrau isulu rau na vakatakaro rau mai. Ko na isulu. Skydiver, o rau me rau lai dive mai ulunivanua. Qo sega ni ulunivanua, ko na waqavuka. Qai lai vakalutulutu mai cake. Kerekere ko vaka e madua ko na vuka duadua mai. Sa qai vinakata o koya me dua me rau salavata. Na dodonu ni laini ni gone sivi yara, ena vinakata e dua na pea. Tukuna o koya me nona pea o Karua TJ. Io, me dua vata na kedrau dali. Ia, me dua vata ga nodrau torosese. Vakabula tale vei TJ, vinaka vakalevu sara sema tu mai. Vinaka vakalevu. Ena yakavi vinaka nikua. Vakabula tale ga vei iratou na gonevuli ni Navatu Secondary. Sa oti na sotasota ni quarter final. Vovoleka sara na ratou qaqa, e? Vovoleka sara. 17, 13. 13. Vata kei Naitasiri, totoka na nodratou qito, ratou mai macawa sa oti, ratou lai sili sara tu ratou va na Aquatic Centre. Qai sa soli vei ratou me ratou lai ice bath va na pool. Nodratou ice bath qo. Qai talanoa tiko dua mai tiki tu e sasavata mai Nadawa. Ni nodratou CEO sa soli vei ratou, ma turaga ni Vanua Levu, me ratou sisili kea. Ni qai rairai yani vaqo na tubutubu, sa ratou dadabe tale tu ratou va na simede, katakata ni sega. Sega, e batabata sara ga. A cava ni, a cava dua, au rogoca tiko dua na, a cava na keitou na seal? Au rogoca tiko dua na nodratou sere ni lotu. Io. Ni ratou a mai lagata toka, ratou dabe tu mai na stadium levu i Laucala. Right. Ratou mai lagata toka e dua na nodratou sere ni lotu. Ia sa mai cava na nodratou itavi ni vakaitavi ena Deans ena yabaki oqo. Io. Vakanuinui vinaka tu yani vei iratou na gone ni Navatu. Vovoleka sara. Voleka. Ni mai rawa na qaqa. Io. 17 kei 13. Right. Vata kei na timi ni Naitasiri. Right. Au kida sa vamai qo vei au o James na siga levu qo. Ai, o LDS tale ga, dua na gauna a qaqa ena Deans. O vaka io. Na gauna a qaqa kina na Deans, o nomu 1986. 1986. Io. Qori a first five eight kina ena timi ni LDS, o Babu. A cava qori na kaulotu? Tamana o Babu, e? Ia, da mai raica tiko na vanua sa toso kina na timi ni veikoronivuli ena semifinal ni Deans. Dina sara. Rau sa mai qaqa, rau sa na sota tiko na timi ni Deans semifinal qo. Kune, kune, kara wale, Mikael ni Rako. Rau sa na sota tiko semifinal na Deans ena macawa qo. Right. Na timi ni Cuvu College. Io. Vata kei Nasinu Secondary. Io, true. Na ikarua ni semifinal, rau sa na sota kina o Ratu Navula College. Right. Vata kei Queen Victoria School. Yeah. Ena macawa sara ga qo. Right. Ki vei qori? Ia, a cava yaca na macawa sa oti? Dua na, levu sara na kena veitalanoa e yaco ena noda Viti, ena vuku ni kena mai yaco na veika oya. Io. Ni mai cava na qito, ena scoreboard volai tu kina ni qaqa tu na matimi ni Cuvu, au mada ga lomalomaruataka, e. Na gauna sa ra qito kina. Oti ya na gauna sa mai qai o halfback ni timi ni Ratu Kadavulevu. Io. A caqeta i tuba na volo. A ya sa ivakatakilakila vei keda ni qaqa tiko na nona matatimi ni caqeta, e? Io. Oti na gauna sa oti mai kina sa mai kacivaka dua beka vei iratou na official. A kacivaka na itukutuku ni MC. Io, ko MC tiko. A qai vakaraitaka o koya na itukutuku ni sa qaqa o Ratu Kadavulevu School. Io. Eratou sa cuva ulu na gone ni Rau dro. Tukuna o koya ni rau dro. Io, me vaka ga ni a score i liu. Io. Rau dro na lawa qo, e. Kevaka rau dro, na laurai o koya na timi ka tabaka i liu ni mata ni score. Right. Which is Ratu Kadavulevu. Right. Ia, na itukutuku ya, e sega ni qaqa, e rau sega ni mai dro rau. E liu tiko ga o Cuvu. 23-22. Right. E, au na ka au raica, au na vanua tiko kina na leqa qo. Na kena sega tu ni kilai. Io. Na penalty try. Na lawa ni World Rugby, na gauna qo. Io. Na gauna sa award-taki kina e dua na penalty try. Right. E, automatic sara ga 7 points. Sega tale ni caka na caqe. Io. Vitu sara ga. Io, au raica ni na malumalumu mai vei iratou na officials. Right. Vei iratou na kacivaki. Right. Ni a sega ga ni kilai tu ni dua na penalty try e 7 points. Sa dina, qai mani kacivaki o Jese kina? Kacivaki sa ratou vakacuva ulu na gone ni Cuvu. Right. Oti a mani lai Kaila Orkes. Kaila ni sa kacivaki ena mai ka na speaker levu, e? Io. Varogo kece tu na veikoronivuli sa lade era veiimokomoko. Kena ibalebale, ni marautaki. Io, caka vata vei keitou, e? Sega, baleta na leqa ga ni ko sa rui vakacerecerea. Io. Qai mai ni mai qaqa, io. Vakanuinui vinaka vei iratou na matatimi ni Cuvu, right, iratou na matatimi ni Ratu Kadavulevu School, io, Marist, bau tale ga kina na matatimi ni Tailevu North, era vanua era sa mai yacova rawa. Right, right. Ena quarter final ni Deans, ena yabaki oqo. O cei sa basika? Cuvu College, rau sa na semi final vata kei Nasinu Secondary. Ratu Navula College, rau sa na semi final vata kei Queen Victoria School. Era kena ituvatuva. Matai ni semi final, Cuvu College, Nasinu. Karua ni semi final, Ratu Navula, Queen Victoria School. Vei kemudou na officials, io, me tiko e dua na scoreboard. Qo me sa keitou sa veitalanoa tiko na Old Boys. Io. Me keitou na volavola, dou ni vola, me keitou na vola. O iko Old Boys ni vei? Rakes. Na cava tale mo dou vola, Mikael? Keitou na vola sara ga na turaga na president. Me cakava o turaga president. Na qito sa mai cava, e sa, io, dina. Vakadruka na timi ni Ratu Kadavulevu School. Io. Na ka qo vei tukuna vei iratou na official, right, dou biuta e dua na scoreboard. Io. Na scoreboard na dodonu me na qito kece, caka tiko. Me laurai, e? Tiko dua na kena scoreboard. Vata kei na me dou volai e dua na time, na kai. Vata kei ira na scorer. Right. Kakua ni dua tiko ga e scorer. Me levu. Me levu na scorer. Right. Oti ya na gauna sa cava kina na qito, ratou sa qai reconcile-taka na score dina qo. Right. Sa qai kacivaki. Yeah. Me vica vata na scorer, ratou scorer mai ratou na timi kadua, ratou scorer na timi. Sa qai tubu halfback, sa kila mai ratou sa win. Ia, gone na malumalumu, but, o kila ni kolo ya lako tiko yani tuba. Io. Sa na vaka tiko mai na ka ni kolo. Oi, taki tuba, sa win tu. Io. Io. Sega, e cala tiko. Na ka au raica rawa na qito ya, na gauna lai veimama kina na veimama kina na qito. Io. Sa 10 tu na matatimi ni Cuvu. Right. Ia dodonu me sa extra tu tale ni penalty try na score. Io, io. Koya e 10 tu kina. Oti ya, raici koya na gone caqe tuba na polo, koya na naba 22. Right. Koya tiko ni tuba, raica vinaka sara tu koya na score na gauna e curu yani kina. Right. Koya na kaya. A qai lai veisautaki tale na kaya. Na gone qito kina, sa kila tu ga o koya ni o ratou qaqa tiko. Qaqa tiko. E sa i koya? Io, sa i koya, sa mai cava na qito. Keitou sa set tu. Sa gole cake na timi ni Cuvu College, io, rau sa na semi final kei Nasinu Secondary. Right. Ratu Navula College, io, rau sa na ikarua ni semi final. O ni vinaka. Vata kei Queen Victoria School. Ena macawa sara ga qo. Right. Ena rara levu tale. Io. Na HFC Bank Stadium e Suva. Ena vuku ni Dredre Ga Mo Cegu, na veitokoni vinaka tiko ga nei Punjas, new cream biscuits, so creamy in every bite. Ni sa bula vinaka tale na drau ni gama cegu, ni veitokoni vinaka nei Punjas, New Cream Biscuits, so creamy in every bite. Qo tale na nomuni itokani Mike Radua. Yau Mika Qalobula. Ei, qo de Mesika Kaya. Vakabula tu ena loma ni basi ni Vunidawa, vinaka vakalevu sara na sema tu mai ena igolegole cake tu vei Vaka na kena jeka. Veisautaka tale tiko ga na kena qia, DJ tale tiko ga o koya, vata na kena draiva o cei? O Seni Nawanawa. E, dou bula vinaka. Kemuni kece sara na kena passenger ni sema tu mai, ni bula vinaka, vanuinui vinaka ena igolegole lesu tale tiko i vale ena yakavi vinaka nikua. Loma ni minibus, Korovou KVS, vei kemuni kece sara na gole sobu tu kina, vei kemudou na loading boys, vei Wane, vanuinui vinaka tu yani ena vuku ni veitokani. Tamai Keni, bula vinaka. Sa ikavica ni yabaki na noda saga voli na matatimi ni Cuvu me vakadrukai RKS. Io. A qai mai rawata na yabaki qo. Ia, ni da raica na vei history ni veitimi eso ka ra sa mai ciqoma oti na biro levu ni Deans. Qo e, ratou sa maroroi oti va 24. Awa, dou vakarora. QVS, QVS. Io. E sa qaqa oti vaka 24. Io, mai. E mai tai vakaono. Sa dina? E, qaqa, qaqa vaka 24? Tai vakaono. Na matatimi ni QVS. QVS. Right. Ni QVS. O Ratu na Vula. Io. Otioti kai matai tale ni gauna me qaqa kina. Io. Na 2013. Right. Rau fainala kina kei QVS, 19-16. Right. O Nasinu Secondary School. Io. A sa basika oti o koya na fainala. Vakadua, io, kena imatai. Io. Ia na 2012. Right. Rau sota kina kei QVS, 31-21, qaqa kina o QVS. Right. Ia, o Cuvu, ena saga tale tu ga me biuta e dua na isausau. Sausau, right. Ena yabaki qo, me na saga o koya, me na rawata. Right. Na bilo levu ni Deans. Au na via vakavinavinaka tiko mada ga vei iratou na koronivuli mai na Vualiku kei Tailevu. O Tailevu North College, o Ratu Kadavulevu School, vakavinavinaka na nomudrau vakaitavi ni drau sa mai yaco koso ena kota fainala. Qito vinaka vakaraitaka o Tailevu North vei Nasinu, qito kaukaua sara. Vinaka vakalevu sara vei kemudou na gone ni Tailevu North, kei kemudou kece sara na official, na gole tiko mai na vuku ni nodratou vakaitavi na boys. RKS, koya mai veilecayaki tu kina vakalailai o ratou na official ya. Ia, sa mani, ia, dou vakavinavinaka tiko mada ga vei ratou na boys, vinaka vakalevu na itavi levu. Ia, vakavinavinaka vei QVS. Dua na koronivuli mai na Vualiku kei Tailevu sa gole cake tiko. Defending champion, Queen Victoria School. Qo na inuinui ena vuku ni golegole qo. Sa cava? Sa mani vakacerecerei mai na Vualiku kei Tailevu. Na inuinui mai na Vualiku kei Tailevu. Ia, balebale, ena sega ni solia vakarorogo koya. Ia, vakanuinui vinaka tale toka vei ratou na matatimi ni Cuvu vata kei Ratu na Vula. Right. Ena Nasinu, dau nice me dau, kila, veikauwai kena bilo. Qo sa Battle of the Western, ia, vata kei na Eastern Zone. Right. Southern Zone. Ia. Da raica na timi ni Nasinu ka caba cake tiko na semi final. Koya na champion mai na Southern Zone. Champion. Ia, na qito kece ni ka vakayacori tiko mai na Southern Zone. Ia. Se bera vakadua ni se bau druka kina na timi ni Nasinu. Right. Ia, vakanuinui tu vei keitou ena Southern Zone, ni na rawata o Nasinu. Ia. Na qito qo vata kei Cuvu College. Ia. Ia, au sa na cheer-taki Nasinu. Au bau sara vei o MGM. Ko defending champion, e? Ni ratou lesu mai na Japan. Under 17. Ia, under 17 na yabaki sa oti. Defending champion tiko ni under 17, o ratou rawa ni qaqa na yabaki qo. Io, sa mai vukica na utu kece ya, o ratou na va ratou sa tu. O QVS sa druka oti. Druka vei? Druka vei Tailevu North. E, ru vata ga ya, vata ga ya. Oi, mai na Eastern Zone. Mai na Eastern Zone. Matai ni qito, matai ni qito. Unbeaten tu ga qo na timi Nasinu. Vaka na matai ni set ni QVS. O Ratu na Vula sa vakadrukai Cuvu oti ena final ni Western Zone. Koya ga kena ibalebale rau unbeaten tu mai vua na nodrau zone, o Nasinu vata kei Ratu na Vula. Ratu na Vula. Ratu na Vula. Qo e dua na qito era na veiqati sara kina, baleta o ratou na matatimi ni Cuvu. Io. Au rogoca na kena italanoa, levu ira na lala qo era qito na under 20 ni matatimi ni Malolo. Ia. Matatimi ni Nadroga. Ko na wing mada ga sa butu toka na butu caka oti. O ratou na gone ni Ratu na Vula. Levu ira na gone qo. Io. Era sa vakaitavi tu na timi ni veiyasana. Right. Ka ra mai vakaitavi tu qo ena club game. Ka ra mai vakaitavi tu qo. Qo e dua na qito kaukauwa. Right. Savasava. Right. Vakanuinui vinaka vei ira na gone, nodra solia tu nodra taledi totoka. Io, io. Na qito, bau kina vei keda na vuli oti, vei tubutubu ni veisusu. Io. Nodra tokoni tiko na luveda. Ena vu ni dua tale ga na isolisoli qo. Na. Taledi ni qito. Dina sara i Debs, au na via vakanuinui vinaka tale ga vei kemudou na timi kece mai Vanua Levu. Na yabaki vou sa kerekere dou vakaukauwa mai. Bua College, Ratu Luke, e? Me rawa ni dou lasika cake mai, me rawa ni da mai sota ena ivatavata ni quarter final. Ni gauna keitou sa na cabe mai kina qo, Mikaele. Io. Dou qaqarauni. Dou qaqarauni. Keitou na vinakata sara me keitou lai qito Korovou. E? Na qito qo, na Deans me lai laka ni Korovou. Kila kevaka dou yaco i Korovou, dou rogoca na iru. E sa gole tu mai Vanua Levu, sa kele ga mai na tofi, sa gole ni. Io, vakalekaleka ga, ko tale valusi vodovodo tale mai. Io. Tou qito ga vakasavasava i ke, kevaka dou mai Korovou, okay, mai. Caka qo, e sa ni goi wavu ga qo na tofi. Na Dredre Ga Mo Cegu, ena veitokoni vinaka tiko na Punjas, New Cream Biscuits, so creamy in every bite. Ni sa bula vinaka tale na Dredre Ga Mo Cegu ena veitokoni vinaka tiko ga ni bisikete kana vinaka na Punjas, Punjas New Cream Biscuits, so creamy in every bite. Au na vakabula tu ena yakavi vinaka nikua vei iratou kece sara na draiva ni taxi ni Tiko Kece. Tiko Kece Taxis. Vakabibi tiko vei Ioane Rogo Uca. Vinaka vakalevu sara, sa vakabula tu ga ena yakavi vinaka nikua. Kei na Drodrolagi family. Gebi Drodrolagi. Mereani Drodrolagi. Sai Drodrolagi. Dels Drodrolagi, vata kei Vilisi Drodrolagi. Io. Vakabula tale tu ga yani vei iratou na sema sara tiko qo mai Otara, Auckland, New Zealand. Dou bula vinaka. Dou sa bula vinaka. Vinaka vakalevu na sema tiko mai na Dredre Ga Mo Cegu. Io. O ratou na sema tiko mai qo mai Savarekareka, mai Saint Bede's College, rau sega vakadua ni calata na Dredre Ga Mo Cegu ena veiyakavi. Mr Jitoko Balaisuva kei Mr Sairusi Vakaloloma, mai na Paratai Sivuni ga qo, vakanuinui vinaka tu yani ena vuku ni veitokani. Dua na turaga ni Vuna mai Taveuni. Dou bula. E tiko voli mai Nadawa. O koya e dau vakarorogo tu ga na nona talevoni. Coba ga na earphone, me qai vakarorogo retio tu kina. E sega vakadua ni calata ena veiyakavi taucoko sara na Dredre Ga Mo Cegu tu. Kacakaca bau tu na nona dredre. O cei na yacana? O Sipitara na yacana. O Vuna Taveuni. Io, o turaga ni Vuna Taveuni. Vakanuinui vinaka tu yani vei Epeli Kotobalavu, qo na nona brother qase Epeli Kotobalavu. Vinaka vakalevu sara na dau digitaka na Dredre Ga Mo Cegu. Ko dau vinakata tu me tou sota. Na noa sara ga keirau sa qai sota. Vinaka vakalevu sara na sema mai. Siga Vakaraubuka, vosoti keirau. Me vaka ni osooso keirau lai dua tu na tano i vale. Vata kei Mika Qalobula. Okay, o mada e drau italanoa ni gunu yaqona qori. Kerei tiko na sere ka tarava kei na Bula family mai Dallas, Texas. Vakabibi tiko vei rau na veitacini o Deborah Bulai vata kei Tavaita Ruth. Au na vakabula tale tu ga yani vei rau na turaga e rua, Maikeli Mudu kei Inoke Borera. Sa vakabula tale tu ga yani, vakabula tale tu ga yani kei na lewe ni koro vakaturaga mai Natuva, kei ratou mai Nameka, mai Taivugilei mai Tailevu. Keitou loloma sara tu yani vei kabani Mikaele Qalobula. Au nanuma ni sa cavuta Nameka, au nanuma ni sa veitaravitaka mai na veivedu. Kerekere vei kemudou na turaga me qai dua tale tiko ga na, qai dua na gauna dou gaji mada mai ena dui salasala ba e Natuva. Qo ga o Juta Moroca mai Natuva, Taivugilei mai Tailevu. Sa qai tiko ga dua na lori, kora ni cici mai nomudou gaunisala. A lori qo e vitu na kena dabedabe. Mai lori ni gunu yaqona. Sa gunu yaqona tu na bogi. Au sa tukuna vei iratou mai vale, au sa cegu na gunu yaqona. Vakarauwai, gaga sara tu ga mai na lomaqu na Vakaraubuka, keirau gunu yaqona qori kei tamai Faustina. Rau via rauta toka na tolu, a basika ni qo Wax, vata kei na dua nodatou brother mai Suedi. Sini o qiri mai? Na Kaudrove. Kauta ni qo ratou keitou mani lose, keitou lagalaga sere tu. Oti ya. Lagalaga sere ni cumu. Io, ni siga Vakarauwai. O, nanuma ni Siga Tabu, nanuma. Siga Tabu vei Lidi na yaseyase. Siga Tabu qai keitou na noa sa yakavi sa via bogi sara via ono. Sa toso cake tiko mai na vatagedegede ni gunu ni tacimu. Se kuli vacerecere cakacaka vakanikani qori. Io. Gade tu mai o ratou na veitamani mai Navua mai na itonitoni na tamai Mo, tinai Mo, o Mo Lia, vata kei na Padia, vata kei Lewa. Tou gole ga mai sa keitou mani veitalanoa, keitou Siga Tabu tu vata kei dua tale na nodatou brother. Ule Siratu Drano, vakabula tale tu ga vei na yaco Avu, vakabula tale tu ga vei tacina Liki, o Dos, vata kei na vei Kesta, vata kei Mad. O ratou na squad mai yasayasa qo. Caka tu na veitalanoa vaqo. Oti ya keitou sa mani grog vata kei tamai Mo. Oti vinaka sa tu ga mataka lailai qo, dua na ka qai mani teu. E vaka me kena imatai. Au gunu yaqona na bogi. Au yadra mai ni mataniku vaka meu qai lomaloma ca, vaka meu via biuta mai tuba na kemu. Oi. Iko mo biuta mai tuba na kemu i vei? Vaka meu. Io, vaka me kila. E vaka me tara na lomaloma ca, au sa vaka meu sa qai mateni tiko mataka nikua. Oi. Au na qai mai na bogi sini mateni, vaka meu sa qai mateni mataka edai. A sa qai mai. Au vagavagara na veimataqali, raica qo. Au tukuna vei drau na le rua qo, qo se kena ikalima. Cava? A totoka na roketi. Ia. Ni gauna ga uka kina o quru tawani. O biuta cala tiko na roketi. Biuta donu me donu. O Pita Avu, e, donu. Io. Gunu yaqona edai, qai mateni ni mataka. E tagi sara nikua, o yau mada ga vaka mulia, e cava e vaya kina. Kau sa cakava qo, niu sa sega ni dua na kequ meu sava vinaka kina, au sa vaka au sa e, cava qori. Au sa toro vaka, au sa toro vaka na rokete, au sa quru se lomaloma ca ga. Io. De o biuta cala, biuta cala tiko na biu kina rokete. Io, me qai qai la. Oti ya keitou mani veitalanoa, dua sara italanoa, talanoa tale tiko mai vei au vanua ni gunu yaqona. Au vinakata meu wasea tale tu ga na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi nikua. Qo, na italanoa me baleta e dua na cauravou. Cauravou qo e dau, vaka me dau vucesalaka tu na teitei. Oi. Dau nona cakacaka tu ga na wavoki sara na yalo. Sini gone vinaka qo, na gone qo me kakua ni vakani. Oti ya, mani caka sara tu na, dua na gone ya, dua na bose vakoro. Io. Sa qai vinakata tiko o turana me vosa vei ira na gone, cauravou. Rogoca, e vinakati na yalo ni bole. Right. Eda na vakaligiliga tiko na taga tavioka, na soqo, na siga ka. Na tiki ni siga ni soqo sa lokuci. Right. Meda na vakaukauwa mai. O cei tale o ni na qai nanuma me nuitaki me na kauta mai? O nomuni tata qo era sa qase. Mo ni bole mai na cauravou. Qo na nodatou soqo. Vinakata me koi kena rogorogo ca. Right. Sa donu. Va sa tu ga, cavuka na vosa ni turaga ni sa ia cake mo cauravou qo. Dua noqu taga 50 na kilo, tavioka, cula. Taga 50? Io. Dua. 50 kg? 50 kg. Ko sara ga ko sega ni dau teitei? Io. Bau kina, tukuna o koya, vata tale ga noqu vesu dalu. Ia. Me vaya na yalo ya vei Avenisa. Ia. Ni rogoca. Ni dau vosa bicitaki Avenisa tiko. Raica. Koya e matai sara ni tamata e bole. Io, e dua na qase e teitei toka vaka me via 2 toka na kilomita mai na vanua e tu kina na nona vale. Teitei tu kina. Qai dau lako tiko na wekada qo. Sa cavu tu na loga ni tavioka. Cavu loga dalo. Cavu loga dalo. Tana vudi. Tana vudi. Ka kece ni cavu vaqo qai sega ni biuta vinaka na benu. Mataqali gone qori toboka loga tavioka. Taga tabani tavioka qori gagou i toloma. Me vatu ya, sa qai vinakata o koya, biuta o koya na maka, biuta o koya na cross. Vola kece na board. Sa tabu na cavu tavioka, na tavioka qori sa qai vula vitu. Lako yani o Dobutako. Io. Lako yani, cavuta na peki. Io. Cavucavu na tavioka, ra vula cavu kina cavu tavioka, biuta na peki. Vakabiri tale tiko kina, sa tabu na cavu tavioka. Tavioka qori sa qai vula vitu. Sa qai vaka e memosi na yalo i na qase. O cei o koya me mai cavuta na teitei sega ni nona. Io. Kena ikarua. Na, e rawarawa sara, gole ga mai me kerekere. Qo qai cavuta tiko, qai dau saga tiko o koya, tagitaka tiko ni veiyakavi. Cala sara, kidava ko koya qo e sou tiko me vakamataka. So o koya 5 na kaloko, sa ravi tu nona teitei. Siga sara ga me koya voleka tiko na soqo qori. Voleka tu na soqo, vakamataka na soqo. Sa lako yani o Ebenisa. Ebenisa. Koya na gone koya a bole, gone ni Bose Vako. Nona lako yani o koya, a cavu sara ga, sa qai waraka tu na qase. Me cavu oti, me cula na taga, me vakarau sara ga me cola. Oi! O iko sara ga qo, butako cake tu na tavioka qo, raica? Sa qai mai tobo. Sa qai tobo, raica, na ka o vakacakacaka tiko. O bole tu ena soqo levu. Ni nodatou koro vakaturaga. Raica qo, o mai butako cake tu yani. O cei me na lai kania? Na kakana qo na ka o na lai masulaki. Au sa qase. Au sa qase. Au dodonu mo na vukei au. Au se dodonu mo vaqotaki iko. E rawarawa sara kena gaunisala, kedaru veiwekani. Lako ga mai, me kerea vakadodonu, me vaka ni daru veiwekani. Qo qai mai butako, butako. Butako cake tu e dua na qase. Ko dodonu mo vukea. Vosavosataki koya vinaka sara ga o na qase. Mosi. Vosavosa, mosi, ko na vosa tauvi koya, mosi. Vosavosataki koya vinaka. Rogoca. Au sa na solia vei iko na taga tavioka. Me matai kei na itinitini. Sa rogoca. Tara o koya na taga tavioka, qai viritaka. Tatalaka. Tatalaka. Oi, e cava sega ni kauta kina na taga tavioka? Colata kauta, mo kani soqo se bera o koya. Sega, sega ni via kauta. Be sega ni via kauta na tavioka qori. Tavioka vosataki. Sega, o iko butako. Kauta na tavioka, cola. Kauta, cola, me kani soqo se bera o koya. Au bese sara ga, tavioka vosataki. Sega, e tavioka vosataki ga, baleta ni butako. Turaga kei na marama, sa na cava kina na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi nikua. Veitokoni vinaka nei Punjas, New Cream Biscuits, so creamy in every bite.